Te je je nahi mo video gun so aja gorong, enjoy goro, anondo goro, phutti goro, moja goro, and yes, definitely maje moddhe ekka ekka gegger, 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 gegger gori gori I mean, aji aji gocche jo. To tar moddhe jigunor video gun loine maje moddhe mui roast goribar sang. Roast means pajalami goribar sang. Ekdigedi roast gorana do gom. Eh? Maje moddhe ek dakki ubol pal gurinei video banani, pajalami dokke gurinei hoda honni, hoda hole mone mone porane magede, niguno loge loge moro pajalami goribar, bigidi goribar, bigidi goribatte jene ekkan din hoda hole manuchchune mono duk pan. Specially miligune mono duk pan, premo jala jontronar hoda mui Facebook-ot ene hobak ki, tara premot pocchon nahi noi poron sidik guri honni te mui tarare buji dibar pane hoi, buji dile mui bejalot porong. More gel dung dung goronni, more biji badi dung dung goronni. Te muiyo sange gome dale thebar, gome dale hebar, mokko loge judi bijigun judi mor dongso on, te sababik mogo loge hene gum jebo. To sab kis dik digedi bichar bisleson gurinei, bibesona gurinei, tatporjopurno bhumika lobatte jeni ecche mui toma mujunge ecchonge di ekkan hoda hobatte. Ihe, hodagan olode iyen. Gelle poccho, gelle poccho noi de, gelle helle ikko video baneyonge, je video bot nahi milebo hoyede. Bonno hoyede. Dinot o gum jei no arong, redot o poranan sotpodai. Te poranan ode pujer gorilunge. Mui hono manjo premot pocchong nai. Bonno hoyede. Te bile gumo no ja, gumo no eje, poranan bile sotpotti gore. Nahi te premot pocche nai. Mor hoda jette tui judi premot porocche oi, te tui social media dene aye pijo gorana. Tui hobor no paj tui premot pocchon na no poroj. Tui hobor no paj. Te mui hoyonge na de bon, tui premot no poroj do. Tui do debeda logo gulit pocchocche. Te sin hone jode bode oye bejal, jode bode oye bejal mane omo odo mono duk peye, mono duk pene more gel dung dung gorle, te bile gel no dibo, ja dibar Bhogobane dibo. To jai hok, te mui tare bujebar sangotte bon, entertain ekkan jinis age. Pajalami tui ekka bujij na. Tui jemen pajalami guribatte, entertain guribatte se video bo baneyocchi. To definitely to ugure mui ekkena mojola miji dungi ami. Bekkune ekkena pajalami gurinei solibar sang. Indirectly jarare nahi mui sidikke pajalami gurinei roast gorong, tarar page-un promotion o on se. Mane se dene se milibore togar noi, togene jene follow yo goron noi. Te maje moddhe social media-t jogon ecchoj bon, sini ekka ekko sojjo guri pebe. Social media-t hodo jone hi hobak, nana jone nanakkan hobak, nana jone troll guribak, tui sini no jodi mada mane sojjo guri no parocche oi, tui social media-t ejanai tor bekar. Mui do deno gulit porit no hong, mui do budo gulit porit no hong. Eh, mui do pereda gulit porit no. To debeda logo gulit mane hi? Debeda mane hi? Debeda mane do Bhogoban. Debota mane deb debi, mane Bhogoban. Sigun oi do debota. To debeda logo gulit porana mane do sobaggor bepar. Gom. Gom do sin, debeda logo gulit jette porone nahi, no poron. Tore do mui budo gulit pocchuj no hong, pereda gulit pocchuj no hong. Tore hoyonge mui debeda logo gulit pocchuj. To gom do sin, debeda logo gulit sob jone no poron do. Bujili? Hobar lage. I don't want peace. I want problems always.